Oke guys, bertemu lagi di channel YouTube saya. Di sini toko online kami menyediakan sebuah alat penetas telur. Ini produk kami yang terbaru, full otomatis. Jadi Anda tidak khawatir untuk cara menggunakannya. Maaf, saya tidak bisa menjelaskan satu persatu karena di dalam sini sudah tersedia buku panduannya dan agar Anda tidak bingung pada saat menggunakannya. Di sini kami menyediakan berkapasitasnya, yang di samping saya itu sampai 100 telur. Jika Anda berminat untuk membeli ini, silahkan hubungi ke nomor WA atau via SMS di 085 227 90 20 20 atau bisa kunjungi alamat website kami di www.sahabatayam.com. Terima kasih.